wonke umuntu okhonza uThixo, wonke umuntu olandela uSomandla ngendlela yokuzalwa kutsha, uThixo uthi ningaphathi okungcolileyo. Qaphela into oyikhuluma ngomlomo wakho, qaphela into ozenzayo, impilo yakho iqaphele ngokubizayo ngumlimi ongcwele. Ubungcwele nokulunga kuyenzeka umuntu elapha emhlabeni. Yekela abantu, yekela izihlobo, yekela angitshonga ukuthi zondaba kini, ngitsho ukuthi ngempilo phuma emhlabeni igama lenkosi malibonke. Kepha ngomthandazo, glory to God, kepha ngezinyembezi, kepha ngokuzila ukudla, kepha ngokunikela impilo yakho kuye. Ifake lathini lapho ebusuku nasemini yahlukana lenkulumo zelizwe, yahlukana nama-newspaper lama-radio chiya. Ngamanye amazwi ungabambi ngafuna umlimo. Sukuma-ke ngena emsebenzini-ke wokuzahlukanisa. Ngakho-ke anibe ngcwele ngoba nina niyithempeli likaThixo.
Haleluya. Igama lenkosi malibongwe. Nansi isikhathi senkonzo sihlobo esithandekayo manje singakaqhubekeli phambili asikhothamise namakhanda sicimeze sonke siphiwe umthandazo. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka noJakobe, siyakubonga baba ngesikhathi santambama lesi osinike sona. Sibonga ukwabelwa impilo somandla nokuvunyelwa ukuba sezweni labaphilayo. Kanti abanye inkosi yami banyathela imingcele yabo abasekho kulelizwe baba. Sibonga isandla sakho esisigcinileyo Nkosi. Ukusigcina kwakho kuthi ukuthi uyasithanda, ufuna silungiselele baba, sibe ngcwele ukuze sikubone baba mhla sifika ekhaya. Sibusise ukungeneni kwethu inkonzo yanamhla nxa sisizwe izwi lakho lishunyayelwa baba. Vula inhliziyo Thixo wami, ukhulume kithi silunge emsindisi. Sikhuze baba, siqondise emsindisi, sifake endleleni inkosi yami ukuze baba siphelele phambi kobuso bakho. Isifiso sethu baba ngesokuthi sizobonakala phambi kwakho Thixo eZiyoni, eJerusalem elitsha, emzini kaThixo ophilayo. Siyabonga baba, busisa izwi lakho manje nxa lifundwayo, usibusise sonke ngegama lika Jesu Kristu elimi njalo kuze kube phakade. Amen. Sihlobo esithandekayo, siyabonga. Sesifikile njalo zihlobo zami kulesi sikhathi esimangalisayo eselizwi lenkosi. Siyadlulela phambili ngomsaka mlimo kulezi insuku zePhasika, sikhuluma ngendaba ezivezwa iPhasika. Haleluya. iPhasika liyakhulula, lasikhiphe eGibhite, sachaphulwa ndlolubomvu. Manje sisohambeni siya eKhenani lasezulwini. Igama lenkosi malibongwe. Asibizelwanga eKhenani lalapha emhlabeni. Yebo, uAbrahama wabizwa esuka ezweni lakibo esiya kuKhenani lalapha emhlabeni. Kodwa thina, haleluya, sibizelwe endaweni emangalisayo, sibizelwe emzini kaThixo ophilayo, ezulwini elitsha nomhlaba omutsha, eJerusalema, entabeni kaThixo iZiyoni. Haleluya. Siyezwa ngombhalo ukuthi eJerusalema le indlela zakhona zigolide. Haleluya. Umuzi lo wakhiwe wenziwa nguThixo. Igama lenkosi malibonge. Manje sibonga uThixo osisikhulisile. Ngezwi lakhe siyakhula, ngezwi lakhe uyasihlanza impilo zethu. Abangaphendukanga besizwe ilizwi likamlimu kumele baphenduke ezonweni zabo, ngoba isikhathi siphelile. Yikuthixo ethi yena, funani uJehova esenokutholwa, mbizeni eseseduze. Omubi makayishiye indlela yakhe, nongalungile imicabango yakhe. Kabuyele kuJehova kusesekhathesi. Uthi umbhalo naye uyakumxolela ngokukhulu. Igama lenkosi malibongwe. uThixo lomusa uyaxolela manje, uyathethelela, uyazala kutsha. Angazala kutsha umuntu uphiwa amandla ukuthi abe ngumntwana kaThixo. Igama lenkosi malibongwe. Xa esezelwe ke sokumele phela adlulele phambili, akhule. Amen. Akhule emoyeni, akhule kumazini uThixo, agxile ebungcweleni. Igama lenkosi malibongwe. Nansi isinyathelo sesibili esiqhakathekileyo esisitshelwe ngumoya kaMlimu lapha ngesonto, isinyathelo sobungcwele. Isinyathelo sokungcweliswa inhliziyo. Yebo, ukusitshunwa kwempande yesono. Umbhalo ukuqamba ngokuthi yikusokwa kwenhliziyo. Amen. Oh, siyambonga uThixo osivezelele lezi zindaba. Zithandwa zami, uThixo uyasifuna, uThixo uyasithanda. Haleluya. Usenzela amathuba nje uJehova ukuze sifinyelele ebungcweleni besiminya. Hlobo thandekayo, ake singene embhalweni sizwe ilizwi kaThixo ntambama. Sisaqala lapha kuncwadi yabaseFesu chapter 4. Asifike khona sihlobo sami, inkosi mayisibusise sonke. AbaseFesu chapter 4. Asiqale kuverse 22. Ukuba nambule umuntu omdala
wokuhamba okudlulileyo owonakele ngokunqwenela kwenkohliso, nibe ngabatsha ngomoya wokuqonda kwenu. Haleluya. Nambathe umuntu omutsha owenziwe amfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Haleluya. Nankamazwa amangalisayo la esiwezwayo. Kuthiwa lapha kumele sambule umuntu omdala lo wokuhamba okudlulileyo, impilo yesihedeni, impilo yezono. Umuntu omdala lo nguSathane. Yebo, impilo le ebangelwa impande yesono. Siyambule, silahlele kude, isuke kithi, imihambo emdala iphele. Glory to God. Ngoba uma umuntu ekuKristu ungumuntu omutsha, okwakuqala kudlulile. Bheka konke kwenziwe kuthi. Igama lenkosi malibongwe. Yikho lapha nokuEzekiya uThixo uthi inhliziyo entsha ngoninika yona, nomoya omutsha ngofaka ngaphakathi kwenu. Haleluya. Ngisuse kini inhliziyo yetshe, ngininike inhliziyo yenyama. Uyabona sithandwa sami, uma umuntu ezalwa kutsha kulomsebenzi omkhulu owenziwa lizulu empilweni yakhe. Ziyathethelelwa izono zenze ngezandla zakho. Ziyathethelelwa ziphele ume phambi kaThixo sengathi kawuzake uwone. Icala lakho, amacala akho aphele wonke, aqedwa ligazi likaJesu eliphalazwe abaningi kube kuthethelelwa kwezono. Xa usuthethelelwe ke ususwa inhliziyo endala, ususwa inhliziyo yetshe, uphiwe inhliziyo entsha, inhliziyo yenyama. uThixo abeseloba imithetho yakhe. Glory to God. Ezibhebheni zenhliziyo yakho. Uyabona ke uthi khona incwadi le, lina niyakugcina izahlulelo zami nizenze. Kumnandi ukuzalwa kutsha. Haleluya. Kanti ke kumnandi futhi ukuthola ubungcwele. Lesi sinyathelo sesibili siqhakathekile, yikho ukusitshunwa kwempande yesono. Ake sizwe lapha kuverse 23 kuthiwa nibe batsha ngomoya wokuqonda kwenu. Uyabona, sibe batsha ngomoya wokuqonda kwethu. Sibe ngabantu abatsha, abazelwe kutsha, abaphila impilo entsha. Verse 24, nambathe umuntu omutsha owenziwa amfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Uyabona, kulento emangalisayo lapha esiyizwe embhalweni izihlobo zami, kuthiwa kumele sambathe umuntu omutsha owenziwa amfuze uThixo. Uyakuzwa lokho? Owenziwa amfuze uThixo. Ngokungcweliswa umfanekiso kaThixo lo wanowayo, ubuThixo lo bano bawe esimini yase-Edeni buyabuyiselwe emuntwini. Glory to God. Kusitshuna impande yesono, kukhitshwa impande yobubi, kufakwe ubuThixo. Ngisisenzo leso sekungcweliswa kwenhliziyo sifaka ubungcwele phakathi komuntu. Bese kusenzeka lokho kutshiwo ezwini ukuthi owenziwa amfuze uThixo ngokulunga. Amen. Umuntu angangcweliswa, bamba lapha sihlobo sami, umuntu angangcweliswa uyamfuza uThixo ngokulunga. Kamfunzi ngokulunga kuphela, nangobungcwele besiminya. Amen. Uyayizwa inature yasezulwini. Umuntu uyamfuza uThixo. Kafuza imfundisi, kafuza abazalwane bakhe, kafuza abanye abantu, kodwa ufuza uThixo. Umfuza hayi khona ngokuba mude, hathi ngokuba mqatha, no, hathi ngobubomvu. Ufuza uThixo ngokulunga. Igama lenkosi malibongwe. Nangobungcwele besiminya. Haleluya. Khangela sithandwa sami, ukuqhakatheka komuntu lo. Uzelwe kutsha, kasenguye wezwe njengoKristu kasiye wezwe.
lo muntu lo sengumntaka Thixo lo osesethelwe lizona, igama lakhe lilotshiwe encwadini yokuphila eyewundlu ezulwini. Sephila impilo engasiyo yakhe, kodwa uKristu senguyophila kuye. Uyambona umuntu ozelwe ukuthi uqhakatheke kanjani? Kumele lo muntu lo amfuze uThixo. Uyezwa sithandwa sami? Kumele nxa uzelwe kutsha umuntu ongcweliswayo amfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Sizwe into emangalisayo namhlanje ntambama. Kumele sifuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Manje ukuze umfuze uThixo sithandwa sami, kumele la ungene emsebenzini wokuzahlukanisa ke lelizwe uzisondeze kuThixo. Uzahlukanise nomhlaba, uphume kiwo, uchiya izinto zomhlaba nemihambo yomhlaba nezinkanuko lezisihamba kuzokudala. Bese ulalamela ke uzisondeza kumlimu, uzahlukanise, wenze ukulunga, usebenze ukulunga ukuze umfuze uThixo. Manje ukuze umfuze uThixo sithandwa sami, kumele ungcweliswe. Yikho siqhathekile lesi sinyathelo sobungcwele, ngoba kusitshunwa impande yesono eyiyona unina wezono iyakhitshwe emntwini ngomsebenzi wokungcweliswa. Inhliziyo yakhe ihlanzwe, segcwaliswa ke ngobungcwele phakathi kwegodi leli okusitshunwe khona impande, okusitshunwa isidindi lapha. uThixo amgcwalise ngobungcwele. Haleluya! Lo muntu lo semhlopheke ngenhliziyo. Uyabona manje lo muntu ke semfuza uThixo ngobungcwele loba abutholileyo. Ngokungcweliswa sezaphila impilo engcwele. Haleluya! Khangela ke, yikho lapho umuntu abakhona lo mahluko lelizwe. Imisebenzi yakhe ayisafani nomhlaba. Sephumile emhlabeni, kasenguye wezwe lo. Inature kamlimi sihlala kuye. Igama lenkosi malibongwe. Khangela sithandwa sami, ubuhle bokuthi umlimi azohlala kuwe man, ubuThixo buhlale phakathi kwakho, kuyamangalisa lokho. Nansi into yokukhalela madoda, nansi into yokufisa zithandwa zami, nansi into kumele siyilangazelele ukuthi ubuThixo buhlale kithi. Amen. Simfuze umlimi. Hawuba kithi simfuze uJehova, simfuze uSomandla ngokulunga nangobungcwele besiminya. Haleluya! Habantu namhlanje ntambama uThixo esisiza sonke sizwayo, ake silalamele lapha ebungcweleni besiminya. Asithandazeleni ukumfuza uThixo ngokulunga. Kumele simfuze. Sifuza uThixo madoda, kumele simfuze kulona leli lizwe libi lona leli. Emhlabeni wonalo olezono zonke lezi, emhlabeni omubi so, kumele simfuze uThixo. Siphambana lelizwe, siphambana lenkulumo zabantu, siphambana lokwehluleka kwabantu konke. Ubungcwele nokulunga kuyenzeka umuntu elapha emhlabeni. Igama lenkosi malibongwe. Umbhalo ukutshilo, nxa umbhalo ukutsho brother, ngokwami lawe uThixo uyathanda ukuthi ube ngcwele. Yikho uJesu wakhuleka wathi, bahlambulule ngeqiniso, izwi lakho liyi qiniso. Uyabona, wathandaza engekho ezulwini sithandwa sami, wayelapha emhlabeni wonalo, ethandazela abantu abalapha emhlabeni, waze wasithandazela lathi. Glory to God. Esesikholwe kuye ngokushunyayelwa kwevangeli. Sesithandazelwe already zithandwa zami. So kuyenzeka ukuthi umuntu angcweliswe. Amen. Abe semfuza uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Lo msebenzi lo, glory to God, uyadingeka emntwini.
ngoba phela ake likhumbule ivesi silifundile lapha kuthiwa uThixo osibizayo thina uyingcwele. Nxa esibiza yena ingcwele uthi nathi sibe ngcwele. uThixo kasibizelanga ukuyogqoka ama uniform. uThixo kasibizelanga uzochumayela uThixo kasibizelanga uzohlabelela emachechi. Hayi, uThixo lapha sibizela khona sithandwa sami kusebungcweleni. uyezwa sithandwa sami, thutha ke entweni zomhlaba, thutha ke entweni zalapha ezweni lapha, thutha emsebenzini yenkonzo, lalamela ebungcweleni besiminya. Yikho lapha esibizelwe khona ngoba uThixo uyingcwele. Utshilo wathi anoba nibe ngabangcwele ngoba nami ngiyingcwele. Nxa uThixo esibizile usibizele khona apho bazalwane, kuyafikeka ngegama lika Jesu. Amen. Kuyafikeka sithandwa sami, kuyafikeka. Lalela man, noma umhlaba ungala abantu baphike bathi kakholungileyo emhlabeni, kodwa uThixo nxa esithi kuyenzeka ukuthi simfuze ngokulunga, amen, kuyafikeka ke umuntu olungileyo uyatholakala ezweni. Yikho kusihlabela ukuthiwa khona, mark the perfect man and behold the upright, for the end of that man is peace. Meaning to say, umuntu uba upright, uba perfect elapha emhlabeni. Yikho kuthiwa abantu, you must mark that man, because that person will be still living in your community, in the same environment that you are living in, and you people must mark that man and behold the upright. So it is possible for one to be perfect. Yes, it is possible. It is possible for one to be upright. Yes, it is possible. Ngoba uThixo ikwasibizele khona ukuthi sibe ngcwele, simfuze umlimi ngokulunga. Lithi ke, for the end of that man is peace. Ukuphela kwalowo muntu isiphetho sakhe siyikuthula. Hallelujah. Nxa isuka lapha ezweni lapha uqamela ukuthula, igama lenkosi malibongwe, achapha iJorodani, imisebenzi yakhe elungileyo imlandela. Uyakubona manje ubungcwele bufikisa khonapho ukuthi umuntu abe ngoqotho, aphile emhlabeni elungile, esenza ukulunga, kusenziwa yibungcweliswa. Isenzo sokungcweliswa sizala ubungcwele empilweni yomuntu. Glory to God. Lalela sithandwa sami, isihlahla sesono sikhitshiwe impande yakhona, osokulandela lapha sokuyizithelo zokulunga, ngoba phela umuntu selungile. Haleluya. Ulungiswe mbani? Ulungiswe ligazi lika Jesu, ulungiswe ngumsebenzi wegazi lesiphambano. Uyabona, umsebenzi wegazi leli liyakuhlanza, likunika inature kamlimu. Amen. Ibisiguqula imihambo yakho, susuka ke uthuthuka uzidlulela phambili, susebenza ukulunga, ufeza izithelo ezilungileyo. Ake sizwe izithelo ezivelayo emuntwini lo osengcwelisiwe. Gijima nami khathesi sibambe kuncwadi yabaseGalatia. Hallelujah. Kuyamangalisa. uThixo uyathanda ukuthi sifinyelele kulezi nkalo. Zithandwa zami, kuyenzeka ukuphila impilo engcwele umuntu elapha emhlabeni. Ake sizwe izimanga zasezulwini esizenzelwe ngumusa kaThixo ngenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Ungakhohlwa ukuthi nawe uThixo ukubizile, ukubizele ebungcweleni. Amen. BaseGalatia chapter 5. Sizwe ke izithelo zalumuntu, sizwe impilo yalomuntu osengcwelisiwe, ongasela mpande yosono. Lalela ukuthi uthela zithelo bani. Angithi isihlahla saziwa ngezithelo zaso, akuzwe ke nangu lo sehlanyelwe ngasemfuleni yamanzi okuphila, othela ke izinhlamvu zakhe ngesikhathi sawo.
amahlamvu awo akayikubuna litsho njalo ilizwi likaMlimi zwani izithelo zakhona akufunde nami kuverse 22 haleluya sizwe into emangalisayo umuntu osengcwelisiwe uyathela izithelo igama lenkosi malibongwe kepha izithelo zikamoya ziyikuthanda ukujabula ukuthula ukubekezela ubunene ukulunga ukukholwa ukuva ukuzithiba akukho umthetho ophambene nakho okunje haleluya kepha abakuKristu babethele inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko uyabona ke asiphinde futhi 24 kepha abakuKristu babethele inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko ngoba sebethela izithelo zikamoya glory to God hallelujah umuntu esengcwelisiwe uyabona ke sethela izithelo ke izithelo lezi ukulunga semfuza uThixo ngokulunga igama lenkosi malibongwe semfuza uThixo ngezithelo zempilo yakhe phakathi kwakhe akusela sithombo esibabayo phakathi kwakhe akusela mpande yesono izithelo zakhe nanze ziyikulunga nokuthanda uyabona ukuva nokuzithiba ukubekezela ukubonga ukukholwa ubunene ukuthula ukujabula nothando uyabona ke izithelo lezi ezomuntu osengcwelisiwe sephila impilo engcwele igama lenkosi malibonge ngoba uThixo nguyosibizileyo bakithi ufuna sifike ebungcweleni simfuze amen simfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya haleluya simfuze uyabona sihlobo sami uyafuna ukuthi umfuze uThixo cheda ke dlulela phambili zinikele lokhu ukuthi ukufinyelele kudinga indoda ezikhalalayo kudinga umfazi ozikhalalayo lejaha lentombi elithi mina ngizimisele yes uzahlukanise ulalamela kulezi zinto ngoba kuyenzeka sithandwa sami yes kuyenzeka ukuthi umuntu aphile lapha emhlabeni impilo engcwele amfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele yilizwi likaMlimi likutshoyo khona lokho elikutshoyo kunjalo kholwa ke ilizwi likaMlimi livume lithathe uyabona kuthi ukuthi sumele uzinikele kusukela khathesi uzidele sibili uphuma emhlabeni uphume ezonweni uphume emhlaba wonke uchiza izinto zawo wekele ukuhambisana nomhlaba uphambana la umhlaba ngoba usaphili khona wena sizwile komnye umbhalo kwathiwa sifile sizidumbu ngale koSathane khathesi sokumele sithele izithelo zokulunga lezi ngoba sibizileyo bazalwane usifuna singcwele usibizele ebungcweleni ukuze simfuze haleluya haleluya lamazwi ayamangalisa simfuze uThixo hey bakithi umuntu odla isitshwala madoda lapha emhlabeni la amfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele yes vele abantu bayabuza ukuthi kambe ukhona umuntu ongcwele yini emhlabeni nangu uvezwa lilizwi likaMlimi ukhona abangcwele bakhona lapha ezweni la namba bavezwa ilizwi likaMlimi abamfuzayo uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya nanku simfuza uThixo siseselapha ilizwi likaMlimi nomusa kaMlimi kuyasifinyelelisa kulezi nkalo igama lenkosi malibongwe awungeke wakwenza ngamandla akho kumele ucela umusa kuMlimi kuthatha ukuzinikela lokuzidela lokukhalala umhlaba lokho nxa ungawukhalala ngumhlaba uzahlala ukhonapho awukhuli uzahlala uyidwafu uhlala ungakaso esiKristwini uhlala umfitshane esiKristwini ungakhulanga uhlala ungunana kuphela uyingcuba
isiKristu sakho sisiwa njalo njalo, ungaqinanga, ungasekelwanga nix. Kanti nansi into eqhakathekileyo umuntu abemela belayo yibungcwele. Ungaba ngcwele, uzamfuza uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Inkosi mayisibusise bazalwane, sifuna ukumfuza uThixo. Ukhumbula phela uAdam eqaleni ngale engakawe wayemfuza uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Yikho uThixo wayesehlele ensimini yase-Edeni ngoba uAdam wayengcwele. Uthe uAdam esephumile ensimini ngenxa yokweqa umthetho kaMlimo, ukumfuza uThixo kwasuka, ubungcwele ayelabo kwasuka. uThixo wakhuluma wathi yena, wonakele umhlaba wonke ngenxa yakho Adam. Ngenxa yokungalaleli kwakho umhlaba wonke wonakele. Base bezalana kabantu, sebengasafuzi Thixo, sebefuzana bona nokuwa kwabo. uAdam siyeza ukuthi wazala umntwana omfuzayo yena ofana naye. Kazanga umntwana nje abona kabasafuza umlimo, sebefuza lo ubaba owileyo. Anje yabona, yikho ke sithandwa sami kufuna ukuthi abantu bangazalwa kutsha badlulele phambili, bangcweliswe, kukhitshwe phela impande yesono, bese kufaka ke ubungcwele ngaphakathi. Haleluya. Angahlanzwa inhliziyo umuntu semfuza ke uThixo ngokulunga. Haleluya. Nangobungcwele besiminya, igama lenkosi malibongwe. Uyazi sithandwa sami, nxa usunjalo usulungile manje ukuthi uThixo angabuya kuhawukela uhlala phakathi kwakho. Uyabona ke ngoba usumuhle, uhlanzwe ligazi lika Jesu, ugezwe ligazi ligeza kube mhlophe nke, kungabi khuvalo ngesono. Igama lenkosi malibongwe. Siyambonga umlimo osilungisele lezi zinto ukuze sifinyelele, haleluya, sifinyelele kulezi nkalo lezi. uThixo ufuna sizohlala naye ahlale kithi. Uthi uJesu, ukuze babe munye Baba, njengawe ukimi nami ngikuwe, nabo babe munye nathi. Haleluya. Ukuba izwe likhole ukuthi ngithumile. Manje sithandwa sami, nampu ubungcwele besiminya buyafikeka. Sukuma ke, ngena emsebenzini ke wokuzahlukanisa. Yes, akuzi ukuthi umbhalo uthini. 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6. Ngoba sifuna ukumfuza umlimo. Amazwi laqhakathekile madoda, aqhakathekile bantu bakithi, sifuna ukumfuza umlimo. Angithi yena uthi sibe ngcwele njengaye ngcwele kulungile. La mazwi la ayasitshengisa ukuthi sikwenze njani, sifinyelele njani. Nanko ke kuverse 14 siqale khona. Maningabotshelwa ndawonye nabangakholwayo linabazelwe kutsha. Ngokuba yikuphi ukuhlangana kokulunga nokungalungi? Yikuphi ukuhlanganyela kokukhanya nobumnyama na? Yikuphi ukuzwana kukaKristu nokukaBeliali? Yikuphi ukwahlulelana kokukholwayo nongakholwayo? Yikuphi ukuzwana kwethempeli likaThixo nezithombe? Ngokuba nina nithempeli likaThixo ophilayo. Igama lenkosi malibongwe. Njengokutsho kukaThixo ukuthi ngiyakuhlala kubo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguThixo wabo, babe ngabantu bami. Uyawezwa amazwi la. Kuthiwa thina ke abazelwe kutsha, thina esingcwelisiweyo, lalela wena osuthola ubungcwele, lithi iBhayibheli, phuma ke emhlabeni yehlukana nawo. Kuthiwa lapha ningabotshelwa ndawonye nabangakholwayo. Yikuphi ukuhlangana kokulunga nokungalungi? Yikuphi ukuhlanganyela kokukhanya nobumnyama? Akuhlangani lokho. Na ungahlangani nabangalungile.
ungahlangani nabantu ababi, ungahambi nabo. Lithi iBhayibheli uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali nasemhlanganweni wezigangi. Yehlukana nabo, phuma kibo, phuma emsebenzini yabo. Ungahlanganyeli labo emsebenzini emnyama, idalule, phuma kiyo. Ungahambisani lezwe. Ngabe nathi unganathi, ngabe chaya abafazi ungachayi. Abantu bafuna ukulandela into eziwa ngomuntu wonke because somebody is doing it, then you think it is right. It is not. You must measure your life not according to what man says, but according to thus saith the Lord. Impilo yakho ungathi ungayithatha uyifananise lo makhelwane wakho, uyifananise lo mfowenu. Thatha ilizwi likaMlimi libe yirula yakho, libe yi-standard of measurement. Khathesi uMlimi uthi ungahlangani lobumnyama, ungahlangani labantu ababi, ungahambi labantu abakhonza izithombe. Ngoba wena ulalela amazwi aqakatheke kangaka ukuthi wena uyini. Asiwafundeni kuverse 16. Yikuphi ukuvumelana kwethempeli likaThixo lezithombe? Ngokuba nina elizelwe kutsha lina, lina elingcwelisiweyo lina, lithempeli likaThixo ophilayo. Hallelujah. Engxenye ubungakwazi, bonga inkosi ke sukwazi. Uyabona, ayisiyo Mr. So and so, ayisiwe Mrs. kabani. Uyithempeli likaThixo ophilayo. Uphilo uThixo, nguThixo ongcwele, ngumnikazi wezulu elingcwele. Khangela ukuqakatheka kwakho. Khangela man, noma uhlala phakathi kwendlu yegabha, noma uhlala phakathi komkhukhu, kodwa wena ozelwe kutsha, wena olegazi likaJesu, wena ongcwelisiweyo, wena ulithempeli likaThixo. Yes, uyezwa jaha, noma ufunda ntombazana, noma useprimary, akulandaba. Kodwa ilizwi likaMlimi lokho elikutshoyo yikhona lokho. Nxa likuqamba kanje, likuchaza kanje, uyilokho elikutshoyo. Wena uyithempeli likaThixo. uThixo ophilayo. Manje nxa ulithempeli likaThixo, uyinhlalo kaMlimi, kumele uziphathe njani? Uyabona ukuthi kumele ube ngcwele? Uyabona ukuthi kumele uhlambuluke? Lalela sihlobo sami, uThixo ungcwele ohlala phakathi kwakho lo. Uyabona kumele ahlale endaweni enjani ke manje? Sizwile ngombhalo lapha ukuthi yena uThixo uhlala endaweni engcwele. Glory to God. Uhlala phakathi kokukhanya okungefinyelelwe. Igama lenkosi malibonge. Uyazi lokuyamangalisa. uThixo lo yena lo ohlala endaweni lengafinyeleleki, ongakabonwa umuntu, ongakazabonwe, kakabonwa. Yena lo mangalisa uSomandla, umdala wezinsuku, umdabuli wezulu nomhlaba. Uthi namhla ntambama sikwazise lokhu ngomoya weingcwele, ukuthi nina abamlandela uJesu ngokuphinda ukuzalwa nithempeli likaThixo ophilayo. Lalela, njengokutsho kukaThixo ukuthi ngiyakuhlala kubo. Uyamuza uMlimi uthi uyahlala kubo laba abasindisiweyo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguThixo wabo, babe ngabantu bami. Nxa uThixo ethi ngiyakuhlala kubo, susa izono lezo, susa impande yesono leyo. Do something about it. Ungahlala ungangcweliswanga, ungahlala ungadlulelanga phambili. uThixo ahlale njani lawe? Angene njani endaweni losono? uThixo lesona abadlelani. uThixo lobubi akuhlali ndawonye. So yenza umsebenzi wena. Yes, yenza wena umsebenzi, sukuma. Zinikele wena. Cheta, kepha ngomthandazo. Glory to God. Kepha ngezinyembezi. Kepha ngokuzila ukudla, kepha ngokunikela impilo yakho kuye. Uyifake lathini lapha ebusuku nasemini. Yahlukana lenkulumo lezelizwe, yahlukana nama-newspaper lama-radio chiya. Antu wena asiwe emhlabeni, wena udingani khona lapha?
Chiya konke komhlaba, fulathela yonke into, landela wena, dinga lokho okufunwa ngumlimi. Lungisa indawo lapho umlimi ahlala khona. Lungisa. Nxa kusiza umuntu emzini endlini yakho, uvuke ebusuku khona uthanyelana leguma, uthintitha lokhu nalokhu, ulungise lezindlu ngaso zazingena amakamera wakhona, ulungisela umuntu emzini ukuthi uyabuya kumbe ukhansela wakini kumbe induna yakini. How much more uJehova umdali wezulu nomhlaba, uThixo ongcwele esithi ngiyakuhlala kubo. Hayi sithandwa sami, inkosi mayikubusise. Phaphama namhla, khangela umlimi okhuluma nawe. Khangela umlimi ukuthi ufuna unjani. Lungisa. Umlimi ufuna uzohlala enhlizweni yakho khona, ufuna uzohlala empilweni yakho. Kodwa impande yesono no kayifuni, kahlali layo. Ngcweliswa. Shuwa sihlobo sami, hlala emthandazweni. Zinikele, akuyekele konke okunye konke. Phuma kokunye konke, yekela abantu, yekela izihlobo, yekela angitsho ukuthi zondaba kini. Ngitsho ukuthi ngempilo, phuma emhlabeni, igama lenkosi malibongwe. Phuma ezintweni zabantu, phuma emadlozini, phuma emikhutsheni yesintu sakini. Phuma, buya kuThixo la. Hlangana lo Jesu lapha emthandazweni la. Asiphuna impande yesolo. uThixo uthi ufuna ukusihlala kuwe lapha. uJehova uthi ngiyakuhlala kubo. Uyamuzwa? Wenzani ke wena? Ungarelax sithandwa sami, njengoba usuzelwe kutshanje, jova phambili. Sebenza ngegama lika Jesu, nxusa umusa kumlimi. Sondela, zinikele. Sondela emthandazweni, sondela ngokuzila ukudla, sondela ngezinyembezi, uzendlale phambi kamlimi, ukhalela uthi Jehova ngcwelisa inhliziyo yami. Thandaza umthandazo. Khulume njengengoma yabahlabeleli besebenzisa amazwi eBhayibheli uthi ngihlanze ngeyisophe ngoba ngihlanzekile. Glory to God. Ngicwengisise ngoba mhlophe kuneqhwa. Ngenzele inhliziyo ehlanzisekileyo nomoya weqiniso ezibilini zami. Igama lenkosi malibongwe. Ungenza njalo, uzinikela, usondela. Hallelujah. Izulu liza kubona. Amen. uThixo uzakubona ukuthi uyasondela. Hallelujah. Akamdeli ke othobekayo, akamdeli ozinikelayo, akamdeli othi ngilapha Nkosi, elalamela ukuthi afinyelele ekumfuzeni uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. uThixo kayikuyudela. Uzohlangana nawe umsindisi. Hallelujah. Uzayingcwelisa inhliziyo yakho. Uzakwazi mhlana kusenzeka. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Njengalokhana kufakazela khona usindiswa, mhla ekungcwelisa, yes, uphefumulo wakho uzafakazelwa lizulu. Igama lenkosi malibongwe. uThixo nxa esebenza uyakhuluma. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Bonke abathethelwa nguJesu izono wabatshela indoda leyana eyayi paralyzed, ife inhlangothi, babhoboza urufu laphana, bamehlisela kuJesu. uJesu wakhuluma naye. Hallelujah. Wathi, mntanami, uthethelelwe izono zakho. Uyakuzwa? Uyakhuluma uJesu. Nawe uzakhuluma nawe futhi. Nxa usungcwelisiwe, nxa umsebenzi usuwenziwe, uzakutshela uJesu umsebenzi ukuthi usiwenziwe. Angcwelisa inhliziyo yakho. Yeka ukuthula okuzagcwalisa inhliziyo yakho, ukuthula kwasezulwini. Hallelujah. Kuzaphela umsindo wonke, kuzaphela ukupopota konke, kuzaphela izinto ezihluphayo ngaphakathi ezivuka lapha nalapha. Lalela ngutshele sihlobo sami, uzakhitshwa inature yakho yobuntu, ufakwe unature kamlimi. This is divine, my brother. It happens when a soul has fully yielded to the will of God and you are seeking the Lord's face in all earnest. uThixo uzahlangana nawe, ayingcwelise inhliziyo yakho. Yes, uze umfuze uJehova ngokulunga nangobungcwele besiminya. Igama lenkosi malibongwe. uThixo uthi wena ulithempeli lakhe. Manje zwana ngutshele, uThixo lo ungcwele.
nawe kumele ube ngcwele lapha zafikela khona lapha zahlala khona enhlizweni yakho yekubuhle benhliziyo ehlezwe ngumlimo man yeke impilo econtrolwa nguThixo haleluya yeke impilo ontambo zayo zibanjwe ngusomandla uThixo umdabuli wezulu nomhlaba engcwele vele yena wena ke sithandwa sami awukufisi lokho kamba ukuthandi lokho ukuthi nawe inhliziyo yakho ibe isihlalo sika Jehova igama lenkosi malibongwe umnini izulu nomhlaba abuya zohlala kuwe khangela ubuhle bakho ozaba ibubona uThixo siyezwe embhalweni ukuthi ezulwini lapha ahlala khona glory to Jesus uhleze endaweni emangalisayo uhanqwe izidalwa zasezulwini ezingu24 igama lenkosi malibongwe zikhona ezinye eziwu4 ezinamehlo yonke indawo kuyamangalisa lapho uThixo ahlala khona ziyadumisa izidalwa zithi ingcwele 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 uJehova zithi nxa zingenza njalo amalunga la ngu24 ayethula imiqhele yegolide ayifake phansi glory to God hallelujah zidumisa usomandla glory to God owayekhona okhona ohlale khona akukhumbule sithandwa sami ubukhosi bonke basezulwini lobo umlimo uyavuma ukuthi uzohlala enhlizweni yakho kodwa ngcweliswa sichunwa impande yesono igama lenkosi malibongwe asiqhubeke lapha siqedise siqalele kuverse 16 kulungile yikuphi ukuzwana ngibale ku15 yikuphi ukuzwana kwaKristu nokwaBeliali yikuphi ukwehlulelana kokholwayo nongakholwayo yikuphi ukuvumelana kwethempeli likaThixo nezithombe ngokuba nina glory to God ni thempeli likaThixo ophilayo njengokutsho kukaThixo ukuthi ngiyakuhlala kubo ngihambe phakathi kwabo ngiyakuba nguThixo wabo babe ngabantu bami verse 17 ngakho ke phumani kubo nahlukane nabo itsho inkosi ithi maningaphathi okungcolileyo ngiyakunamukela amen ngibe nguyihlo wenu nibe ngamadodana namadodakazi ami itsho inkosi usomandla nanku umyalo kaThixo namhla ntambama igama lenkosi malibongwe nanku umthetho kaThixo kuye wonke okhonzayo haleluya lalela sithandwa sami okhulumayo nguThixo nxa umfundiswa kangaza ukutshela kulandaba kodwa lizwala amazwi kaThixo nxa ungakazukuzwe akulandaba kodwa lalela amazwi kaThixo lapho khonza khona nxa ungakazukuzwe kodwa nanka amazwi avela kuThixo nanka isilayezelo kubantwana babantu abamkhonzayo uThixo uthi uJehova verse 17 ngakho ke phumani kubo abantu ababi phumani kubo nahlukane nabo itsho inkosi ithi ningaphathi okungcolileyo ngiyakunamukela uyezwa ningaphathi okungcolileyo ngamanye amazwi ningenza isono ningaphathi okubi ningaphathi umhlaba ningaphathi izinto zakhona ningaqamba amanga uyabona ningakhuluma ongayisikho ningathethisi ningathuki ningabi nenkani ningabi nalulaka ningatshontshi ningaloyi ningakhonza izithombe ningakhonza abathakathi ningesabi amathakathi lalela ngutshele ningakhonzi namadlozi uthi umlimo ningaphathi okungcolileyo zonke izono zomhlaba zingcolile zonke manje madoda khangelana umlimo ufuna lokhu sikwenze sisesekhona lapha emhlabeni anti uyabona ukuthi umlimo usibizela ngaphi usibizela endaweni ephakamileyo usibizela sibili at a very high standard of living a Christian standard of living
Glory to God. Usibizela endleleni ephakemeyo eyobungcwele. Igama lenkosi malibongwe. Wonke umuntu okhonza uThixo, wonke umuntu olandela uSomandla ngendlela yokuzalwa kutsha, uThixo uthi ningaphathwa okungcolileyo. Ungaqali inkulumo ezimbi yekela, ukutsha umfazi chiya, ukudlisa indoda yekela, ukulawula thula, umsindo thula, ukuxabana yekela, ukunyeya yekela, konke okubi chiya. Umlimi uthi ningaphathi. Uyazi katsho nokuthi ningenzi, uthi ukuphatha kuphela ungakayenzi. Ngamanye amazwi ungabambi ngafuna umlimi, ngoba ungcwele wena, ulithempeli lika Thixo ophilayo. Uyabona, qaphela into oyikhuluma ngomlomo wakho, qaphela into ozenzayo, impilo yakho iqaphele, ngoba kubizayo ngumlimi ongcwele. Uthi ufuna ukuhlala phakathi kwakho, wena ubuyithempeli lika Thixo ophilayo. Uthi ungaphathwa okungcolileyo. Sihlobo sami, ungaphathwa okungcolileyo khonapha emhlabeni. Wona lo mhlaba omubi so, kodwa umlimi usikhulule kulona leli lizwe elibi, lona lezono ezamahara, izono zakhona, lona lele lenza izono mahara. Izono sezenzelwe imithetho, imithetho yenza isono sibe legal, isono sibe semthethweni. Uyakuzwa ngikutshoyo? Ilizwe lona lele lilungisa imithetho yona leyo yokuthi divorce ukuthi uyilungile. Yona umlimi esithi ngiyazonda ukwahlukana. Kodwa umlimi uthi abantwana bakhe mabangaphathwa okungcolileyo, ngaphathwa okungcolileyo nakanye. Litsho njalo ilizwi kaMlimi. Uzwile mhlobo sami? Nanku lapho umlimi asibizela khona. Usibizele ebungcweleni besiminya ukuze simfuze uThixo. Amen. Glory to God. Ungafuzi umfundisi, ungafuzi uphop, ungafuzi omunye. Fuza uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. uThixo kakubusise namhla ntambama. Nanzi izinto umlimi akubisela kuzo ukuthi ufinyelele ekufuzeni uThixo. Uyezwa, ungafanani lo mfundisi, ungafanani lo bishop, ungafanani lo bani, ungafanani lo mfowenu. Kodwa phuma kibo wena. Glory to God. Phuma zahlukanise lezwe. Phuma ezweni, phuma ebantwini, phuma emkhutsheni yabo, phuma emnyameni, phuma emkhubeni emibi, phuma kuzo zonke izono, phuma ungaphathi into engcolileyo. Wena umfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Kuyenzeka khona lokho, yikho umlimi esitsho njalo, ngoba uyakwazi ukuthi kuyenzeka umusa wakho ukhona. Glory to God. Umusa kaJehova ukhona. Udinge, ngene esiguqweni, ngene emadolweni, hlaba phansi ngedolo, khuluma lo mlimi, zinikele, zidele, khalala umhlaba, khalala lezinto zawo, zinikele kuye. Uthi wena Thixo ngilapha, ngifuna ukukufuza ngobungcwele nangokulunga ngiseselapha emhlabeni, ngoba lezi zinto lezi ziyenzeka. Lalela nizithandwa zami, uThixo usifuna singcwele noma kunjani. uThixo ufuna singcwele. Abanye abantu ngokwehluleka sebese bakhuluma bona bathi hayi akukho umuntu ongcwele, akula umuntu ongaphile engasenzi isono. uThixo uzabuye ezibonela. Yekelani ukukhulelwa. Wena kumembi ijana wena. Kanti umntakamlimi wayezalandani uJesu? Wayezabuye zofela ukuthi abantu still babe lokhu behamba ngebihambo yabo yasendulo na. uThixo uthumele indodana yakhe ukuze isindise izwe. Glory to God. Isusa abantu emhlabeni ibafake kulungeni, isusa abantu ebubini ibafake kulungeni, isusa abantu egodini lothunzi lokufa ibasuse emnyameni abafake kukhanyeni. Bazalwe kutsha, baphiwa amandla okuba ngabantwana bakaThixo. Bese bephila lapha emhlabeni la, sebemfuza uThixo. Yes, bamfuze uThixo kunjalo, bamfuze ngokulunga nangobungcwele belapha emhlabeni la. Kuwona lo mhlaba omubi wonalo umuntu uyaphila
amfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Igama lenkosi malibongwe. Lalela sithandwa sami, nansi into yokucela kumlimi. Ubokunanzelela lokhu ukuthi icebo leli, glory to God, igama lenkosi malidunyiswe bazalwane. Leli cebo leli, icebo likaThixo laphakade leli elokusindisa umuntu lihlelwe nguThixo. nguThixo ngcwele olihlelileyo. uThixo ungcwele olezenzo ezingcwele. Wathuma indodana yakhe engcwele ezokuba ngumhlatshelo ongcwele ukuze kuvezwe isizwe esingcwele esilemthetho elotshwe eBhayibhelini elingcwele. Sigcinwa lapha isizwe leso siholwa ngumoya oyingcwele osiqondisa ezindleleni ebungcwele ebusuku nasemini. Injongo kuyikuthi kuvezwe abantu abangcwele abaya kuya emzini kaThixo ongcwele eJerusalema elingcwele bagcine bebona uThixo ongcwele. Ngakho ke anibe ngcwele njengoba ngingcwele, utsho njalo umlimi. Kufanele ke umuntu wonke abophe inkalo zakhe. Igama lenkosi malibongwe, azinikele alungisele indawo umlimi yokuhlala empilweni yakhe, ngoba nina niyithempeli likaThixo. Utsho njalo umlimi, uthi yena ngiyakuhlala kubo. Haleluya. Uyabona kungangcwelisa uThixo uzahlala kuwe. Yekubunandi bempilo enjalo uThixo ahlale kuwe. Yekubunandi bempilo ebuswa ngumlimu. Haleluya. uJehova enguye phakathi. Amen. Izulu lihlala kuwe. Ulapha ezweni usagada izimota zala, uthetha umfazi uzala abantwana, mama usabeletha usamunyisa so. Kodwa phakathi enhlizweni yakho, glory to God, kuhlale uThixo ongcwele. Uphile impilo engcwele. Ube isihambi esiyemzulwini emzini kaThixo ongcwele, wenziwe ngcwele. Uhlezi emoteni, uhlezi ekhombini, uhlezi kuHonda, kumbe uhlezi kuni, kodwa wena ngaphakathi, haleluya, umfuza uThixo ngokulunga nangobungcwele besimini. Haleluya. Yikho sihlobo zami kuthiwa lapho umuntu lo njalo nxa esesifa kuthiwa kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Haleluya. Laba bafayo benjalo yikho uThixo sithi kabafi kodwa bayalala. Igama lenkosi malibongwe, badlulile ukufa baye ukuphileni. Haleluya. Sithandwa sami, uThixo usibizele ebungcweleni. Ungahlali phansi. Khuthala sihlobo sami. Khuthala ufinyelele. Uze nawe ube ithempeli likaThixo. uThixo ahlale nawe, ahlale phakathi kwakho. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Asizwe lapho umbhalo lo. Glory to God. Lalela lapha ukuthi uThixo uthini kwabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 7. Hallelujah. abaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 7. Ngokuba uThixo kasibizelanga ebubini, usibizile sibe ngcwele. Hallelujah. Amazwi amangalisayo. Ngokuba uThixo kasibizelanga ebubini, usibizile sibe ngcwele. Amen. uThixo kasibizelanga ebubini, hayi kodwa usibize ukuthi thina sibe njani, sibe ngcwele. Antsho wabona ke, khangela ke manje sihlobo sami, uThixo usikhiphile ebubini ngoJesu Kristu, usibizile ngoJesu, usihlengile ngoJesu, wasisusa ebubini. Glory to God. Wasisusa ke ebubini wasesibizela ebungcweleni. Sihlobo esithandekayo, fika ke ngoba ubizelwe khona lapho. Igama lenkosi malibongwe. Fika ebungcweleni. Nanku umthandazo ke, nanku amazwi omthandazo. Uyabona ke mKristu, there is no time to while around and lazy about.
You must be at business with the Lord. Be serious about your spiritual welfare. Be serious about your spiritual development. Nanku umsebenzi wokuzisondeza kumlimo, ukuzumfuze umlimo ngokulunga nangobungcwele besiminya. Njengoba uThixo esibizile, kasibizela ngebubini, usibizele ebungcweleni. Manje ngomsaka mlimo ngiyakucela namhla ntambama, cela kumlimo umusa wokusondela. Glory to God. Umlimo akuhlanze kukho konke ukungcola okomzimba nokomoya, uze upheleliswe na ufinyelele ebungcweleni. Namhla ntambama nanti ithuba elihle, inkosi eyiyo esibizileyo siphume ebubini usibizele ebungcweleni. Hallelujah. Yena lo sibizele engcweleni, ebungcweleni ukhona ke ukusenza sibe ngcwele. Khumbula kuthiwa naye uJesu ukuze abenza abantu babe ngcwele wafa ngaphandle kwesango. So kudala yena sowathatha inyathelo already. Ukufa kwakhe lokhana wesize ukuthi sibe ngcwele. Imvumo ikhona sinini sami okumele ukwenze wena, asiphumele kuye ngaphandle kwekama. Hallelujah. Sisondele. uJesu zasingcwelisa namhla. Umlimo uzakuhlanza inhliziyo, niyawu la machatha umlimo uzawageza namhla ngoba uThixo ukubizele ebungcweleni. Siphetha nje sivala inkonzo, kuthini kambe? Ngeke wathandaza namhla uzicelela umusa kumlimo wokuthi ube ngcwele, uThixo aze azohlala phakathi kwakho nobungcwele bakhe namaserafimu namakherubi nezidalwa leziyana. Glory to God. Umphefumulo wakho, inhliziyo yakho ibe lizulu ngokwalo. Hallelujah. Yeke impilo yalumuntu. Look at this man. Uyabe kungasengiwophilayo kodwa nguThixo, nguKristo sephila kuwe. Igama lenkosi malibongwe. Yikho labana abantu eAntiochi bathi sekunjalo sebengcwelisiwe, uThixo esehlala phakathi kwabo. Hallelujah. Sebegcwaliswe la ngumoya oyingcwele. Igama lenkosi malibongwe. Abababonayo, those who were marking the perfect man, they beheld the upright, but bababona bengaseyibo abayizolo, basebebona uKristu. Hallelujah. Babona uKristu ephila, uKristu ebantwini abahamba emhlabeni la. Igama lenkosi malibongwe. Babona uKristu baze babaqamba bathi laba aseyibo bantu laba, kodwa hallelujah ngamaKristu. uKristu wayesephila phakathi kwabo. Kungaba njalo nakuwe umsaka mlimo, nangu ukhona ntambama. Sondela ke siphetha khathesi sisiye emthandazweni manje, zinikele lawe nawe zisondeze enkosini ukuze umfuze uThixo ngokulunga nangobungcwele. Inkosi mayisibusise sonke, asikhulekeni ngemva komthandazo siguqe ngamadolo sicela umusa enkosini. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka noJakobe, wena baba oyingcwele osibizele kungcweleni, hlangana nathi ntambama baba, usihlanze usilungise baba njengoba ilizwi lakho selikhulumile. Sifuna intando yakho, yikho sisondela baba imini nasebusuku. Sifuna size sifinyelele baba ukuthi wena ungene phakathi kwethu, uhlale phakathi kwethu, size sikufuze ngokulunga nangobungcwele besiminya. Hlangana nathi sonke baba. Bheka namba abantu bakho bayaguqa manje baba, sebezwile izwi lakho likhulumile baba. Sukhulumile Thixo, kuthi ukuthi uyathanda ukusenza sibe ngcwele. Hlangana nathi kusebenze baba, umsa wakho ubonakale, ingalo yakho mayisebenze. Konke okudingwa ngabantu bakho benzele khona namhla ntambama, uzale kutsha ungcwelise, wembese ngamandla kamoya oyingcwele. Ngegama lika Jesu uphilise bonke abagulayo, ngoba ngemidwa yakho Nkosi siphilisiwe thina. Umsa wakho mawubongwe. Sicela lokhu konke ngokukholwa ngoJesu ominjalo kuze kube phakade. Amen. Asikhulekeni. Wonke umuntu okhonza uThixo, wonke umuntu olandela uSomandla ngendlela yokuzalwa kutsha, uThixo uthi ningaphathi okungcolileyo. Qaphela into oyikhuluma ngomlomo wakho. Qaphela into ozenzayo. Impilo yakho iqaphele. Ngokubiza ngumlimo ongcwele. Ubungcwele nokulunga
kuyenzeka umuntu elapha emhlabeni. Yekela abantu, yekela izihlobo, yekela angitshonga ukuthi zondaba kini. Ngitsho ukuthi ngempilo phuma emhlabeni igama lenkosi malibonke. Kepha ngomthandazo, glory to God. Kepha ngezinyembezi, kepha ngokuzila ukudla, kepha ngokunikela impilo yakho kuye. Ifake lathini lapho ebusuku nasemini. Yahlukana lenkulumo zelizwe, yahlukana nama-newspaper lama-radio chiya. Ngamanye amazwi ungabambi ngafuna umlimo. Sukuma-ke ngena emsebenzini-ke wokuzahlukanisa. Ngakho-ke anibe ngcwele ngoba nina niyithempeli likaThixo.